Kat bakal air jeng election MDC kelanang bea lanang sakhi ya kajengki ap deng sensen pertai ben penklannya lagi Shlem trikam hakaba haka art kunai trik nai weng hajar arpsau keseng UDP kelanang yok mensiam na kajengwan kini so kinang elam ke NPP TMC berka kongres lembat kiwi hakaba laptiang buramiki hakajeng elang ke belalong ke umroi madan haka distrik Riboy. Agni kesingi kidong elam ke UDP kila pediang bat ni turu ya ka napi shisha marwen arpun terus dalam kerta na kasnong kweng kabal pun pau gejeng angnot man airang election MDC na kaseng UDP na ka umrai constituency. Lapdiang buram ya gibelawan peneso syak UDP lagi nong elam bakentop yuba Meral Bon CM MLA kanong po Dr. Jamino Mautho General Secretary UDP Barani Kandung Dokar Pak Balajit Rani MDC Pak Tikas Star Khan MDC lambat kiwi kinong elam kaseng UDP. Aba jingkran na gani kajingalang kinong elam kelapen pau gejeng sngos kem ke bakrau bakum kaseng san pertai ke belarim hak jela. Penang kiu syuk ke penang jan ke election MDC jeng Muslim Arhajar Alpusan. Da ke baong ru baik kikam ke bersenyang do ba ike maulong bamkuai do baru blay nong seng jeng UDP hak jela. Bak seng ru kanang yai budien ya giden jat ki jong u. Kilapen paru ke jeng keman halor ke jeng yo jeng shania ke bukura na kinong elam ke seng NPP TMC Kongres bat kiwi kibala kloy ban mino nala kini kiseng bat besok no sya ke UDP da ke bakila kularu banai ke jeng kershan ke berat ba ke seng hakini ke election MDC ke bansawan bat kiwi ke election bat kikam syakri bat ba kami ki bawan lagi wigi parti ban penyaso bat kani ke parti ke jeng kumban syukuran biriang ong tip day na gajing babri kong napi mo kabala kering yapi bandrung sekan ke parti hindai ngatip sekan bakam deh kata hindai kadai ka mensir kadai kajing IT lut kadai kajing tresitam kajong i hakini ki khandiat panai ki baladap rengkat pat kinong elam jang sarker banyak selok banyak peliu jengmut bat ni hadu ba pindah syem ya kani karai ka barang ba bapit penrung yala di ban penyesno bat kani ka parti don ki ba pasiaw yang ki ong tip yo dei ka plan jongno nya mo namar ka politics kisait bun ki plan namar habat hau yo khnam sawe teng isiat sawe tena ta kadaw henrei ngalak ong iki balada perhat mawi kirang ba kibadon haka parti kibadon haka sorka kibadon haka bor kidon UMLE kiwan haka parti kabamdan manu hatu kisiamut kan nganget ba pila siyam ya karay kabarang ba ban penyaso ba kani ka parti Hoy ngin habanyat kat kum ki protokol jong ke parti bangin declare ya ke tiket ya kata ngimpat lahi nang niru kimpat danhi ki badan ya kabor namar ya kata hi ki debenle hi ha ke party office ha kata ke sni ke bakin sebu bangin yo bangin yale lang kum ni bat ya kiwai ro ki bamla bendol lang hang ni masyikwa ben ong kawe ba kajing mi madan jonga kade kajing yo I jingai ka jonga na ka benta ka jongi kireu kentei bat ki para samla ni kireu kentei kombaki ong ni don tang shibor ki shinrang lane kirang ba ki don khat arbor nga kwa ba kata ka shibor ka jongi kireu kentei ngin wanra ya ka jingkala hangni ha omroi constituency bat bangin Perkiru ya kene kathan ke jongi banginum sa dien kumne kumba kalong menta henrei dei da kajing tresi tom ke jongi kireu kin hei banginyo bangin poi sha katei kajing kiu jong kene kasnong kene kathan ke buien ke jongi akwa ban angru ba ngasngusorong bandan hagane ke UDP party nomor niyo yakinong yalam kiba shidur kiba omdan bat omla da kabor joga pisa bandi na bandhit henrei kadai bai da kajing scam nongrem tengaru ngabot ya ki dinjat ki jongki banga scam ya ka nongrem hakane ka party bata kadaw ngan sa kwa ba ngan yale na kane ka party ka scam ya ka nongrem haga basa sisin i ya gajing kira song jong
kenegal air naga benta ban penklan ya kenegal parti ngisung tu ha kejingyale ya ke election ki political party bapher nengidap daging dokumen ke bakrau ha ka bahagi por ki bakum kita ilami iwe ikun samlah jongane kadong berkatai ibala terwa yaladi naga benta banlong komi kerdong la sisha ke state election committee kampat syong adu mentah denre ngisu tu biang ke circle nang ni na umroy kalapa ia ke kerteng ke jongina pi sisha marwing